Hola amiguitos, hoy vamos a hacer slime con foamy moldeable, jabón y agua. Lo primero que vamos a abrir es unas bolsitas de foamy moldeable y echaremos el foamy moldeable y echaremos el agua y lo revolvemos. Y echamos otro poquito más de agua. Bueno, ya hasta que nos quede esta textura un poco pegajosa, ¿verdad? Y después hay que poner un poquito de jabón y revolvemos. Y listo, un slime estirable y muy bonito. Si quieren, le pueden poner accesorios o brillantina para que se vea más lindo. Y bye.